North Hangkor Mono Soilengta Dosda RD block bai khopjak Jorilam Para kamini Dotoram Reang achomsa sak hamya wngwi sak hamnogo twlangnani bagwi nokni lam rwmani. Dosda sak hamnogo twlangnani bagwi phaimani, phiyaba lama hamya malkhung thanglaisu khlai maya. Kamini lukurok ri bai khe chulaiwi se bangrao balwi ma tubulai sio. Yang lama hamya kasle kasla lama harpek chawi utla chawi tongkha, kok kak wngjak thanglaisu khlai maya. Kwpal hamyani jorao chokrang buduk chowo hwnma hai, obo haino wngsio. Lama hamya malkhung thanglaisu khlai maya jorao se. Lama harpek pok pak twi thangni jorao sak hamnogo soknai nangliya, lama majarono langma chokha Dotoram Reang. Sak hamnogo sogwi kha hinkhe jorao sak naijagwi kwthang ma rwkhamun, phiyaba lama hamyani bagwi malkhung thanglaisu khlai maya, lama paphano malkhung thanglaisu khlai mayani bagwino lama majaro langma chona nangsio, sogwi manliya sak hamnogo. Khursathai kwlaio, chokmari phaio, chokmari thango. Chokmarini swkang hwnkha khe neta montri MLA hwnjaknairok chairman ni swkang kok rwi kabuo. Ang kwplai wngwi phaikhe nokni kamio lama rwnai, twi rwnai, chwngphrang rwnai. Phiyaba chokmari paiwi kwplai wngwi achuk chair, achuk mai cha, AC room, AC car manma logi logino pogwi thangjago. Boro thangwi tamo kok rwi kabukha? O pokmani jarwino Tiprasa kami amchaini lama tei hamlangliya. Lama harpek chajak, lama kwkak mwkak wngjak. Bororokno je kok rwi kabumani, o kokno narwkyani bwthai tabuk kwbangma Tiprasa kami amchaio lama harpek chajak, lama kakjak. Obo haino mangpili North Hangkor Monu Soilengta Dosda RD block ni Jorilam Para kami. Naide hi chwng swkang, swkang pho chwng social media hindi hugra jagra jotono sao. Chwng malaria me pho chini klung kwsang pho bodin khe se phailaio chini Monu Soilengta Dosda RD block bai khopmo Monu Soilengta ADC village Joliram Parani Datarai Reang hinai bo miyao stroke wngye klaiye horni 7ta. Sari sanja o klaima se horni 7ta khe bini rain choha. Akhe lama wngmi gari pho phainai kwrwi. Hinkhe miya phano bakhlaima phailaio chwng. Khe tini pho je gari phaimani mon jora o phaiye chwng phaiye baiye mala phaimi. Akhe se obosta. Bo khe thwiha. Thwi phano chwng bo kheno ma banai, khe malaria tini rugi suki phano akheno ba ma phaio, aboni chini village ni obosta khe bo nai nai radi, je party o tongnai phano naidi hugra jagra joto. Khe thwino pha khe se ba laiye ma phaio. Akhe se chini MLA montri tini je party ni pho wngkhe khe nai nai di norok pho. Bodin khe se chini chole ma tonglai paio. Khe samo ni khiye, ni khiye nai nai di. Bihik sa hakhiye thwiye thangma jeng pho bodin khe se hakhiye balai pai ma tongo joto nai di. Takhurok khurok tini. Mak mami. Ni abo mata twi kung thama se stroke wngye klaini. Khe klai khe horni 7ta khe bini thwi tha, khe thwi khe miya gari bo kwrwi hi lama bo bodin tongwi. Khe gari bo phaiya khe ba. Khe ta na lem tini te hospital ni phai phim. Dosda hospital twi nalaini. Bo khe Monu Soilengta ADC village, Dosda block ni. Lama chaya khe ba, gari phaiya khe ba khe ba paima tong na. Ami nai ni sari, tong le bekhung paima tong. Ini ya, horni sila sama 7ta thwini khe, tau salni sa kahala nai ni gadi, tau 8ta 9ta kaha. Khe abo tini kwrwi. Khe boro chalma khano prai 10-12 kilometer, emne 13 kilometer ka tongo. Khe chwng ba lanai phano manya. Ha tumi tao sa khe chwng para borok thunglaiye. Tumi khe bini mung khe Datarai. Joliram Parani mung khe. Akhe si. Soi hinya lama. Bo ha naidi gari kamaiya, bo hala o hwnkhe gari pho four wheel no pho se borok ma tong sao. Akhe obosta o wng thang mimiya gari dai tini maya ni karon o chwng gari bo kwrwi khe bamon boye chwng borok mai rwya bodei khe se. Bo khe chwng khasuk laijaya, chwngno lama kaham rinai, twi kaham khainai, chwngno vote rikhe hiye chwng rilaijamani chini. Bo khe maimung ma maimo khe chini takhuk kaham no chwng larwknai klai pho larwk manya. Chini bo khe ni obosta bini phaila phaiya khe chwng gonta han chini suhma chwng 2 gonta nang thangkha borok le drok naiya. Khe drok ya dino chwng roni 6ta tinamo 7ta khe prain choha. Chwng bamai kwmamai bwsa domaini. Bwsa khai bini thangwi bo lama ni obosta naidi kebo phainai kwrwi gari. Bo bung keha vote rima bai sara chwng MLA phano wng tongmainai, montri phano wng tongmainai. Bung keha vote kwraima bai chini bwsa luksan chaya. Siya wng tong siya naidi akhe obosta. Khe bo khe Facebook ya, kuno YouTube ya. Kintu naidi, bastob tini phoini 9ta, 9:30 time o chwng miyan chila anma borokno thangna manya, karon akhe balai pai ma tongo. Twi kwlwini karon o chwngno twi ya, gari kakhuk manya, borok thumya dungsa nai bini phano slem phaimaya, engine khoi, thao khoi pusaiya, phaiya, aboni karon naidi, bekhong lai paima tongo chwng. Bo khe borok thwi. Hakhe se naidi. Nailaidi, joto MLA, montri, MDC, jonogon, bekhe chole tong. Naidi, norokni, norokno vote riye pairimo, bo. MLA montri kamaiya lama hamni. Chwng jonogon le kamaio naidi. Chini gari bekhe twi kwlwi kakhuk. School, Joliampara ni school, school no bosta khe bo. Naidi. Chwng social media, tre media bini twisa o mao hiye. Borok no pho twisa bi je borok pho chwngno onek help khe ha. Hinkhe naidi bo khe ni obosta ang tongmo. Chini thi MPW tongo. Jater jat tini samung tang tongnai da sa tongo borok no pho. Sung naimai khe sung naimaio. Aro pho borok biskango kwrwi ba samaya borok chwngno mthi wathi rini phano manya hinkhe footpath thang phano chwng manya. Khe chwng gonta ni se sukma jaga o 3 gonta nangmung karono. Hakhe obosta wnglaio naidi. Lama ni je condition hakhe obosta. Khe bole chwng chani manya MLA no pho pressure khe manya khe chwng chini neta kaham bo kwrwi. Hinkhe samung tangnai kaham bo kwrwi. Chwng sadharon borok samo ba chwng, chwngno sbo khana ye chwngno aswk hiya chwng dam rini. Chini mono chwlni tani kuno dam kwrwi kha naidi. Soi se hinthai kwrwi kha ha soi. Soi lama himya ma soi naidi abo soi. Soi se hiya. Aga se wnglaio. Bo khe chwngno develop khe rimi.